Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin. الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Dagiti limaksid kadigiti tattao iti libro ken kadigiti politista ket haanda nga panawan ti pammati da ginggana umay kadakwada iti nalawag nga ebidensya. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Iti mensahero ni Allah nga mangikaskasaba iti kasuratan nga puro ken nasantuan. Fiha kutubun qayyimah. Nga adda iti bilbilin nga naimbag ken nalinteg. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Ken haanda nga ited iti bibiyang dadag iti tattao ti libro aginggana umay kadakwada iti nalawag nga ebidensya. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ket iti imbilin laang kadakwada ket daytoy nga dayawen da ni Allah mangidaton keng kuana tinapasnek a debosyon da nga pudno pagpatalinaed iti regular nga panagkararag iyugali iti regular nga pananglimos ken dayta iti relihiyon nga pudno ken nalinteg. Innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Dagiti limaksid kadagiti tattao iti libro ken kadagiti politista adda danto iti apoy ti impyerno nga agnaed agnanayon isuda iti kakarwan iti pinarswa. Innal ladhina amanu wa amilus solihat ulaika hum khairul bariyah. Kadagiti adda pamati da ken mangararamid iti nalilinteg nga aramid isuda iti kasayaatan iti pinarswa. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu 'anhum wa radu 'anhu dhalika liman khashiya rabbah. Adda kini Allah iti gungguna da harhar din nga pagnaedanda agnanayon nga adda iti karkarayan iti sirok na. Ni Allah ket naayayo unay kang kuada akas kanyada. Amin dagitoy ket para kadagiti managbuteng kini Apo da a managpateg.